Ya Times komanso konse komwe mukuonera kanema wa Times. Kuno tili ndi ku Kanengo, kumeneko ku Sunset Mortuary, komwe tikuyembekezeka ndithu kuti kukhale mwambo wa mapemphero komanso mwambo onyamula matupi a anthu omwe adamwalira pa ngozi ya ndege imeneyi ku Mzuzu, ku Chikangawa. Ndiye malinga ndi omwe atifotokozera pano amene akuyendetsa mwambo umenewu, matupi amene akuyembekezeka kutuluka kuchoka mchipinda chosungira matupi ndi thupi la Colonel Owen Sambalopa, amenewa aku Malawi Defence Force, omwe amagwira ntchito ku Malawi Defence Force. Ndipo tikuyembekezanso kuti pakhalenso mwambo wa maliro a Major Wallace Edin, amene wanso kuchoka ku Malawi Defence Force. Pakhalenso thupi la Major Florence Selemani Ngwirinji, amene wa omwe adali pilot wa ndege imene. Palinso ndithu thupi la Lucas Kapen, amene adali guard commander kuchoka ku Malawi Police Service. Ndipo pakhalenso ndithu pakubwera thupi la Inspector Chisomo Chimaneni, amene wanso kuchoka ku polisi. Ndipo chakumasanaku pakhale ndithu pakubweranso ndithu thupi la malemu Shanil Dzimbiri pamalo omwe ano, pomwenso pakuyembekezeka kuzakhala mwambo wa mapemphero, kenako kunyamula thupi la mayi Dzimbiri ndithu kumapita nalo mboma la Balaka, komwe akuyembekezeka kukalowa m'manda Lachisanu lino. Ndiye monga momwe amalengezera omwe akuyendetsa mwambo umenewu, chimene chikuchitika, matupi amenewa okwana asanu akhale akutuluka ndithu kuchoka mchipinda chosungira matupi ndikufika nawo ndithu pabwalo limeneli mukuliona kumbuyo kwangako. Ndipo akayala matupi pamenepo, chimene chikuyembekezeka ndichonena kuti pakhale mwambo umene wa mapemphero. Akachita mwambo wa mapemphero, tafotokozeredwa kuti matupi amenewo akhale akuyikidwa mgalimoto nkundondozana ndithu nkunyamuka kumapita madera osiyanasiyana komwe akakhale akuyikidwa m'manda. Ndiye kuona kumbuyo kwangaku, taona ndithu kwafika wachiwiri kwa wachiwiri wa sipika wa Nyumba ya Malamulo. Pano ukutsogozedwa ndi azibusa ochoka ku MDF komanso kucha ku polisi. Okondedwa, tiyimirire, mafumu athu akufika. Nthawi yomvetsa chisoni. Ndithu pamenepo omwe akuyendetsa mwambo kulengeza kuti mafumu tsopano akufika pa malo pano pomwe pakuyembekezeka posachedwapa kukhala mwambo operekeza matupi anthu asanu amenewa omwe alengezedwa ndithu posachedwapa ndi omwe akuyendetsa mwambo. Afotokozapo kunena kuti mwambo umenewu uyendetsedwa ndi azibusa kuchoka ku Malawi Defence Force komanso Malawi Police Service. Adafotokozerapo ndithu nduna yona zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu kunena kuti maliro onse akhale ndithu maliro omwe ayendetsedwe ndi asilikali komanso apolisi. Ndiye ndi maliro ndithu oti their state funerals, ayendetsedwa ndithu ndi asilikali. Tikaona olo ngakhale kumbuyoku, asilikali ndithu ambiri afika pamalo pano. Ngakhale tikamachoka munsewu kumeneku, malo amene msewu omwe ukuthandiza anthu kudzafika pamalo pano, tikutha kuona ndithu kuti pali asilikali ndithu ochuluka. Kuona kumbuyo kwangako, tikuona ndithu azibusa akufika ndithu pamalo ano. Zikuoneka kuti mwina nthawi ina iliyonse zinthu, mwambo pamalo pano ukhale ndithu kuyambika. Kungoperekanso chithunzithunzi mwina kwa ena omwe mukumvera pa radio, kutsogoloko ndithu kuli akuluakulu. Tikuonanso Atupele Muluzi amene afika kale pa malo ano. Tikuona a Lilian Patel nawonso ndithu ali kutsogoloku. Kandodonso nawo afika nawo ndithu pa malo amenewa. Kutsogoloku anthu ayimirira ndithu kupereka ulemu pomwe azibusa akufika. Zomvetsa chisoni, monga pa tikuona ndithu apolisi omwe anyamula thupi limodzi mwa matupi amene akuyenekera ndithu kuti akhale akutulutsidwa, kuyikidwa panja pamenepa. Tikuonanso ndithu Thupi lachiwiri lomwenso lanyamulidwa ndithu ndi apolisi, kutuluka ndithu kuchoka mchipinda chosungira matupi ndithu, kuyenda ndithu mwa ndondomeko yake monga momwe achitira ndithu dongosolo lawo ku polisiko. Tikuona ndithu thupi limenelo kufika ndithu kutinso liyikidwe pamalo pomwe akonza kuti ayale matupi amenewa. Azimayi ndithu akubanja kulira, zomvetsa chisoni kwambiri zikuchitika pamalo ano, zomvetsa chisoni kwambiri zikuchitika malo ano ndithu, zomvetsa chisoni. Pamenepo tikuona ndithu apolisi afika ndithu ndi thupi lachiwiri. Tikhulupirira kuti matupi amenewo ndi ena mwa matupi a apolisi omwe adamwalira ndithu pa ngozi imeneyi ya ndege. Kupanga dongosolo lawo momwe amachitira ku polisiko, ayima ndithu mndandanda wawo, bokosi kuyika pakati, achita ngati molizungulira. Tikhulupirira ndi dongosolo lomwe amachita ndithu ku polisi. Zomvetsa chisoni kwambiri, amayi chapansipansi kulira pomwe zimenezi zikuchitika. Apanso ndithu tikuona nduna yoona zakuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, a Jean Sendeza, nawonso kutulukira pamalo ano, pomwenso tikuyembekeza kuti mtsogoleri wa dziko lino, pomwe tikuyembekezanso ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino akhale akubwera pamalo ano ndithu. Apo tikaonanso ndithu kutsogoloko tikuona thupi lachitatu lomwe lanyamulidwa ndi asilikali akutulukira ndithu pamenepo. Thupi limeneli lafika ndithu, bokosi tikutha kuona kuti alivindikira ndi mbendera ya dziko lino. Thupi limeneli lanyamulidwa ndithu ndi asilikali pa mndandanda uja omwe wawerengedwa pano wa matupi omwe akhale akufika pamalo pano. Taona ndithu pali apolisi, palinso ndithu pamenepo asilikali, ngakhale yemwe amayendetsa ndege imeneyi, pilot, anali ndithu msilikali mzimayi ameneyi. Zomvetsa chisoni ndithu kuona nkhope za amayi amene ali pano kukhetsa misonzi. Zomvetsa chisoni zikuchitika malo ano, imfa zowawa kwambiri. Pameneponso asilikali momwe achitira dongosolo lawo kupereka ulemu atasiya bokosi limeneli lomwe mwayikidwa anzawo yemwe amagwira naye ntchito, ngati momwe anachitira apolisi nawonso kuchita mwambo wawo momwe amaperekera ulemu ku usilikali. Pamalo ano pakupitirira ndithu kufika akuluakulu osiyanasiyana pamene matupi amenewa akutulutsidwa mchipinda chosungira matupi kuti tsopano mwambo wa maliro operekeza anthu omwe adatisiyawa kuti uyambe. Thupi la Mr. Lucas Kapeni lafika kale, thupi la Somo lafika kale, pano kuyembekeza thupi la IB. Monga momwe afotokozera omwe akuyendetsa mwambo umenewa kuti ndithu thupi lina lomwe likhale likubwera pano ndi la Major Wallace Aidin, amene wanso thupi lawo likuyembekezeka kuti linyamulidwe ndi asilikali, poti nawo adali msilikali. Afotokoza ndithu kuti thupi la Inspector Chisomo Chimaneni, amene waku polisi, lafika kale pamalo amenewa, komanso thupi la Lucas Kapeni, amene omwe adali sochoka ku polisi koma adali guard commander wa Vice President, nalo thupi limenelo lafika. Ndipo tikuyembekeza thupi lachinayi lomwe likuyembekezeka ndithu kuti anyamule ndi asilikali pogwiritsa ntchito ulemu omwe uja omwe agwiritsa ntchito pomwe amazasiya ndithu thupi lina chaposachedwa apa. Ndiye pakadali pano asilikali omwe adazasiya thupili abwereranso ndithu mchipinda chosungira matupi, ndipo tikuyembekeza kuti posachedwa akhala akufika ndi thupi la Major Aidin. Kenako pakhale ndithu thupi linanso lomwe likhale likufika pamalowa kuti mwambo wonse woperekeza matupi amenewa kuti akalowe m'manda uchitike. Tikaona kutsogoloko ndithu, omwe atayendetse mwambo umenewo afika kale, ali m'malo mwawo. Limene likufikalo ndi la Major Wallace Aidin, ndipo thupi loyamba limene lafika lochokera ku MDF ndi la Colonel Paul Samalopa. Komanso kuchakananira pali thupi la Mr Lucas Kapeni ACP, komanso thupi la Inspector Chisomo Chimaneni kuchokera ku Police Service. Chepani, chepani. Ndithu asilikali pamenepo kufika ndi thupi la Major Wallace Aidin kuchoka ku Malawi Defence Force, chimodzimodzi ngati momwe adachitira ndi thupi lina, kuperekanso ndithu maulemu ofunikira pomwe akukhazika pansi bokosi lomwe muli thupi la malemu Major Aidin. Zomvetsa chisoni kwambiri kuona pamalo pano kutsogoloku nkhope anthu zokugwa, nkhope zachisoni, misonzi ndithu anthu ikungolengeza m'maso. Anthu sanayembekezere chinthu changati chimenechi kuti nkuchitika muno mdziko la Malawi. Asilikali pamenepo kupereka ulemu ndithu momwe amachitira dongosolo lawo pomwe akhazika ndithu bokosi limeneli pansi. Adalengeza mwakuyendetsa mwambowu kuti akatsiriza kuyika matupi a anthu amenewa pamalo omwe akonza, mwambo tsopano utha kuyamba. Okondedwa, pepani, thupi limene tikuyembekezera pano ndi la Major Lola Selemani Mpirinji, limene pano litalandira kale matupi a Colonel Owen Sambalopa, Major Wales Aidini, Mr Lucas Kapeni ACP, komanso Inspector Chisomo Chimaneni. Ndipo in a moment thupi la malemu Major Flora Selemani Mpirinji likhale kufika pamalo pano. Pambuyo pake tidzakhala pansi kuyamba mwambo. Pepani, pepani. Pakadali pano thupi lotsiriza kubwera kutuluka mchipinda chosungira matupi ndi thupi la Major Flora Selemani Ngwirinji, amene adali oyendetsa ndege imeneyi, yemwe adali pilot wa helicopter imeneyi ya Malawi Defence Force. Yomwe idachita ngozi Lolemba sabata ino. Afotokoza omwe akuyendetsa mwambowu kunena kuti likafika thupi la mayi Ngwirinji, anthu aloledwa tsopano kukhala pansi kuti mwambo tsopano wa maliro komanso mwambo woperekeza matupi amenewa kuti akalowe m'manda uyambike. Zomvetsa chisoni ndithu, zomvetsa chisoni kuona pakadali pano mabokosi amene omwe ali patsogolo pathu, mabokosi anayi omwe anthu ake ndithu Lolemba adanyamuka kuti akupita kumaliro, sadafike kumaliro kumeneko, koma abwerakonso kubwera mu mzinda wa Lilongwe omwe adachokera, koma nawo atamwalira. Zomvetsa chisoni, zosamvetsetseka ku dziko la Malawi. Tikuonapo kutsogoloko asilikali akufikanso ndithu atanyamula bokosi lomwe muli thupi la mayi Ngwirinji, yemwe tikumvetsedwa kuti adali msilikali woyamba ku Malawi Defence Force wachizimayi kumayendetsa ndithu helicopter. Asilikali, ngati monga momwe adachitira ndi matupi ena awiri omwe asiyidwa kale, akuchitanso mwaulemu motero, akuchita motero ndithu, akufika ndi bokosi limeneli lomwe lakutiridwa ndi mbendera ya dziko lino la Malawi. Ndithu amayi Ngwirinji akuti adali oyamba ndithu msilikali wachizimayi komanso mayi mdziko muno kuyendetsa ndege imeneyi ya mtundu wa Dornier. Asilikali ndithu apo, monga momwe adachitira ndi matupi ena asilikali anzawo omwe ayikidwa awiri, akuperekanso ndithu maulemu kwa Meja Ngwirinji amene mtsiku la lero mmawawo thupi lawo ndi lomaliza ndithu kuyikidwa pamalo amenewa kuti mwambo tsopano pamalo pano uyambe. Pano momwe ayika pakapeti imeneyi thupi la Meja Ngwirinji, zikutanthauza kuti tsopano thupi la Colonel Owen Sambalopa aku MDF, thupi la Major Wallace Edin, MDF, thupi la Major Flora Selemani Ngwirinji omwe adali pilot, MDF, thupi la Lucas Kapeni, guard commander ku polisi, thupi la Inspector Chisomo Chimaneni ku polisi. Onse matupi amenewa asanu afika ndithu, ayikidwa malo omwe anakonza kuti matupi amenewa akhalepo, ndipo posachedwa apa mwambo ukuyamba. Nde bwanji omvera komanso nonse omwe mukuonera Times TV, tikuperekeni kwa omwe akuyendetsa mwambo kuti titsatire mwambo wonse wa maliro komanso operekeza matupi amenewa. Mrs. Irina Shiriyolamo. Prepare, Madam Inspector General. Mitengo ya olivi isabereke zipatso, ndipo m'minda musatuluke kanthu, ngakhale nkhosa ndi ng'ombe zithe m'khola, komabe ine ndidzakondwera mwa Yehova, ndidzasangalala mwa Mulungu Mpulumutsi wanga. Mawu amenewa atilimbikitse. Ndifunse Reverend Julius Siwinda kuchokera Malawi Police Service, Superintendent, kuti atitsegule ndi pemphero. Pepani. Tipemphere. Kwa inu Mulungu amene mumadziwa zonse, chiyambi ndi chimaliziro cha miyoyo yathu chili mdzanja lanu. Nthawi zonse pamene okondedwa wathu achoka pakati pathu, palibe amene azolowera imfa. Nthawi zonse itibweretsera kusweka kwa mitima yathu, tikhala ndi mafunso ochuluka. Inu nokha Mulungu amene muli ndi mayankho onse amafunso onse, kwa inu tikweza maso athu. Nyengo imene, Ambuye, tikulira okondedwa wathu, ngati mabanja, ngati abwenzi, ngati makolo, ngati dziko, tili ndi chisoni chifukwa cha kuchoka kwa abale athu mwa imfa, mu nyengo imene wina aliyense ali ndi misozi. Chifukwa chake mwa nthawi imeneyi, pamene tili kupitiliza mwambo onse monga tinayamba dzana lija, tili kupitiliza kuyitanira pa inu kuti Mulungu wodzala ndi chifundo, chifundo chanu chitiphimbe tonse. Ndipo pamwambo uwu pamene tili kupitiliza, tili kupempha kuti Ambuye mukhale pakati pathu, mutsogolere chilichonse, popeza padzakhala maulendo, padzakhala zokamba zonse, tizipereka kwa inu. Ndipo kuti zokamba zathu zonse mu nyengo yotere, inu nokha Mulungu mukhudze mitima ya okondedwa athu, kuti mmenemo akazindikira kuti chikondi chanu chilipo pa iwo, kuti nyengo yotere, Ambuye, simutitaya, mumakhala nafe, popeza ndinu Mulungu wopezeka pakati pathu. Mukhale nafe, mutitsogolere, mwa Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Pepani, pepani. Monga tanena kale, mwambowu ukuyendesedwa ndi madepartment awiri, kuchokera kwa MDF ndi ku polisi. Si mwambo wa mpingo umodzi, koma mongokonza, amene akuyimira commander ku MDF ndi Major General Kalisha. Pepani, pepani. Komanso pakati pathu ndidziwitse kuti tili ndi Reverend Father Henderson Kumbasa, amene ndi abambo fumu aku Padre Pio Parish, kumene malemu Madam Patricia Shanil amapempherako. Komanso pakati pathu tili ndi a secretary a ECM amene ali nafe pompano ngati part of the officiating clergy. Pa nthawi ino, okondedwa, mundilole kuti ndikhonza kufunsa oyimira army commander kuti akhonze kutipatsa mawu mwachidule. Pambuyo pake Madam Inspector General adzatipatsa mawu amene adzatsatidwe ndi anduna amene ayimira State President. Pepani, pepani, sindibweranso, tiyenda mndondomeko yotero. Pepani. Pepani, Honorable Minister of Information, Honorable Moses Kunkuyu, amene mukuyimira mtsogoleri wa dziko lino malo ano. Pepani nduna zonse za boma. Pepani amene mukuyimira Commander Malawi Defence Force, Major General Saiford Mandiza Kalisha, Chief of Staff. Pepani a Secretary to the President and Cabinet. Pepani a Inspector General of Malawi Police Service. Pepani akuluakulu onse ogwira ntchito za boma. Mwachidule tingonena kuti pepani nonse. Ndayima kuti ndingofotokoza zokhuzana ndi mwambo wa maliro wa Colonel Owen Sambalopa, Major Florence Selemani komanso Major Wals Aidini. Anzathu onse atatu awa, chikonzero ndi choti matupi awo alowa m'manda mawa kumawa nthawi ya 10 o'clock, ndi pamene tikuyembekezera kuti tizakhala ndi mwambo operekeza abale athu kumalo kumene akapumule. Colonel Owen Sambalopa akayikidwa kwa Mfumu Chikowi ku Zomba, makamaka pa Malosa. Major Florence Selemani akayikidwa ku Thyolo kwa Traditional Authority Chimaliro, pamenepa makamaka ndi pa Luchenza. Major Wals Aidini akayikidwa mmuzi wa Chiwalo, Traditional Authority Nankumba, mboma la Mangochi. Umu ndi mmene abale athu atatu amenewa ochokera ku Malawi Defence Force mwambo wawo wa maliro ukayendere. Muja ndafotokozera, tikuyembekezera kuti mwambo umenewu ukachitika mawa. Tikachoka pano ndiye kuti tikupita kumuzi kumangochi, kuzomba komanso kucholo, ndipo mawa ndi pamene tizakhale ndi mwambo umenewu. Tithokoze nonse chifukwa chokhala nafe mu nyengo zonse, kuyambira nthawi ija imene izi zinatigwera kufikira pano muli nafe. Tiyenibe tikhale limodzi pamene tikufuna tiaperekeze abale athu amenewa mowapasa ulemu onse. Pepani. Ulemu upite kwa Minister a Information komanso ma ministers wonse ndi onse wolandira ule woyenera kulandira ulemu alandire ulemu. Ine ndayima pano choyamba kufuna kupepesa kwakukulu chifukwa cha abale athu onse amene ataya wokondedwa. Dzulo tinachita kale mwambo ku police headquarters, ena munalipo. Ambuye akudalitseni chifukwa chokhala nafe nthawi yonseyi. Mwachidule chabe, azibale athu awiri awa, Chisomo Chimaneni, maliro akukayikidwa ku Ntchisi, komanso Lucas Kapheni, ACP, maliro akukayikidwa ku Kasungu. Awiri onsewa, monga mmene tinachitira chikonzero chathu dzulo poti tinapanga kale mwambo wa zovuta, maliro akayikidwa lerolo malingana ndi mmene anatipatsira uphungu achipatala. Ambuye akudalitseni nonse pamene tikulira abale athu. Zikomo kwambiri. Pepani inu a Deputy Speaker ku Nyumba ya Malamulo, olemekezeka Akazombo. Pepani nduna zonse za boma zimene muli pano, olemekezeka Chang'ana muno, olemekezeka Abidamia, olemekezeka Halima Daud, inu a Inspector General a Police komanso Major General Kalusha ndi akuluakulu onse ochokera ku MDF, inu a PS ku office ya Vice President Bambo Sikwese, nonse alangizi a President kuja ku Nyumba ya Chifumu, olemekezeka Lilian Patel, President wa UDF, komanso olemekezeka Atupele Muluzi, olemekezeka Louis Chimango, a Speaker opuma, komanso atsogoleri onse a mipingo, amayi ndi abambo. Komanso pepani inu olemekezeka Speaker a Nyumba ya Malamulo amene mukungofika kumene pamalo ano. Tili mu nyengo imene ndiyovuta kwambiri, imene zoyankhula sizingakhalepo zokwanira, imene Malawi akulira, Malawi wasauka. Chinthu chimodzi chimene chitilimbitsa mtima ndi mawu amene anagawa mtsogoleri amene amatitsogolera kuti tiye ndilimbikitsike ndi chimenecho, chifukwa chakuti palibe chimene chingachitike pa moyo unowo chimene mwini wake Yehova sanachidziwe. Chilichonse chimene chimatichitikira ndiye kuti mwini wake Mulungu wachidziwa ndipo wachiyerekeza kuti chichitike pa nthawi imeneyo. President Chakwera anayitanitsanso mkumano wa nduna zake wadzidzidzi dzulo usiku umene umatha chakuma 11 o'clock, kumene chichewa chawo chinali chimodzi chonena kuti sindingapezeke ku Thyolo, sindingapezeke ku Zomba, sindingapezeka ku Mangochi, sindipezeka ku Balaka, sindipezeka ku Ntchisi, ku Kasungu komanso ku Lilongwe nthawi imodzi, koma ndikufuna kuti anyamata angawa apatsidwe ulemu wonse. Kotero kumadera konse kumene kukupita abalewa mujalengezera amene akayikidwa mawa komanso alero, kumene kuka President atumizako nduna zawo zimene zikawayimirire. Ananenetsa kuti popeza izi nzosapanganika, khomo lina lililonse kusapezeke kuli chovuta china chilichonse chopyolera pa vuto la imfayi. Ndi chifukwa chake ananena kuti nyumba za abalewa zipezeke, chakudya mmakomo chipezeke, mayendedwe apezeke, kuti ulemu umene akufuna President kuti uperekedwe ukaperekedwe motero. Ndanena kale, nthawi inoyo kuyankhula palibe wanzeru zochuluka, koma ndifotokozere kwa akubanja kuti kodi maso anu muponya kwa ndani pamene mukupita ku madera osiyanasiyana. Amene mukupita ku Ntchisi kuperekeza Chisomo Chimameni, kumeneko anduna a Sam Dalitso Kawale komanso anduna a Ken Zikhale Ng'oma akuperekezani m'malo mwa President. Amene mukulowera ku Kasungu kwa Asanthe kuperekeza Lucas Kapeni, kumeneko anduna a Simplex Chithyola, anduna a Khumbize Kandodo Chiponda komanso anduna a Jacob Hara akuperekezani m'malo mwa President. Amene mukuperekeza Major Flora Selemani ku Thyolo, kumeneko anduna Uchizi Mkandawire komanso anduna achiwiri a Nancy Chaola Mdooko akuperekezani m'malo mwa President. Amene mukupita ku Zomba kuperekeza a Owen Sambalopa, kumeneko anduna a Harry Mkandawire komanso achiwiri kwa anduna Owen Chomanika akuperekezani m'malo mwa President Chakwera. Amene mukulowera kwa Nankumba ku Mangochi kuperekeza Major Wells Adini, kumeneko anduna Ibrahim Matola komanso anduna a Sosten Gwengwe akuperekezani m'malo mwa President. Amene akupita ku Lilongwe kwa Chiseka kuperekeza Mbale Daniel Kanyemba amene abweranso kanthawi kena peza mwambo unali wa achisilikaliwa, koma mbaleyo amagwira ntchito kuchipatala ndipo atsatira. Amene mukulowera kumeneko, olemekezeka Vera Kantukule komanso anduna Aliana Kakhobwe Chapota akuperekezani m'malo mwa President Lazarus Chakwera. Dzulo tinali pano kuperekeza mbale Lapken Abdul Lapken amene anakayikidwa ku Mangochi, ndipo kumeneko anduna Nancy Tembo, a Ibrahim Matola komanso Halima Daud ndi amene anawaperekeza m'malo mwa President Lazarus Chakwera. Nthawi ino uthenga wa President womaliza, tiyeni tilirebe limodzi. Palibe wanzeru mu nthawi imeneyi, palibe angasanduke wodziwa kupemphera kuposa ena, palibe angasanduke kukhala wanzeru kwambiri kundale kuposa ena, palibe angadziwe kulemba zinthu pa masamba a mchezo kuposa ena, koma tonsefe titsamire kwa otilengayo kuti ndi amene ali ndi zolinga zake ndipo atonthoza mitima yathu. Tifunire onse amene mukuyenda ulendo wabwino. Pepani, pulogalamu yakhala ngati njaliwiro chifukwa patsogolopa ndiye kuti tibweretsa m'bale uyo amene akulowera ku Lilongwe, komanso kumaliza pamenepo tibweretsa amene anali mayi wathu wa fuko lino, Mayi Shanil Dzimbiri, amene abweranso kuti tiwaperekeze. Amenewo mwambo ukachitikira ku Balaka, koma anyamuka lero lino. Tikuyembekezera kuti President wa dziko lino Akhala nafe pamalo ano. Tikuyembekezeranso President wakale wa dziko lino, Dr Bakili Muluzi, kuti akhala nafe pamalo ano. Pepani, pepani. Pepani, pepani. Pa officiating clergy tilinso ndi Reverend Father Valeira Mtseka, amene ndi mlembi wamkulu wa Episcopal Council of Malawi. Komanso pamalo pano talemekezedwa, tili ndi olemekezeka angapo. Tili ndi Honorable George Zulu, ndi Honorable Nasem Doko, tili ndi Honorable Monica Chang'anamuno, tili ndi Honorable Abida Mia, tili ndi Speaker, National Assembly, Honorable Catherine Gotani Hara, tili ndi anduna, Honorable Jean Sendeza, komanso olemekezeka a Halima Daud. Okondedwa, pa nthawi ino tidzamva kuwerengedwa kwa mawu kumene atiwerenge ndi Sergeant Lombozi. Pambuyo pake tidzamva chiphunzitso mwachidule, chilimbikitso kuchokera kwa Major Gabriel Chigumi kuchokera kwa MDF. Pepani. Koma tonse amene tikutenga gawo, tikumbukire kuti ulendo ndi wautali, tichite mwachangu. Pepani. Tiwerenga mawu kuchoka m'buku la Aheberi, Aheberi mutu 9, vesi ya 27, imene mawu otsogolera akuti nsembe ya Khristu imachotsa machimo. Munthu aliyense amafa kamodzi kokha, pambuyo pake ndi kuweruzidwa. Mawerengedwe ena akunena kuti it is appointed for a man to die once and thereafter judgment. Mungu ndilwaso ndiwerenge Isaiah chapter 55 verse 8: "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord." Pansi pano tikakhala ndi ma appointment osiyanasiyana, nthawi zina umatha kupempha kuti appointment iyi tayipangani research, tisakumane mawa, tidzakumane tsiku lakati, tisakumane lero, tikumane mawa. Umonso ndi mmene kumwamba ndondomeko zake zilili. Kumwamba kuli ndi tsiku loyikika loti wina aliyense pansi pano adzafa, adzanyamuka. Kungoti kumwamba sikumatiwuza kuti tidzanyamuka nthawi yanji, tidzanyamuka bwanji. Koma imfa ndi divine appointment. Masiku athu onse amoyo ali mdzanja la Yehova. Kunena kuti abale athu amene tikuwaperekeza mmawa uno ayankha appointment imene Mulungu adawakonzera. Ndawerenganso kwa Isaya kumene akunena kuti malingiriro a Mulungu si malingaliro athu ayi, njira za Mulungu si njira zathu ayi. Tikadakonda tikadamakhala nawo, tikadakonda adakapitirabe kumatithandiza mmene amatithandizira muja, tikadakonda akadapitira kumatitumikira mmene amatitumikira muja. Koma kumwamba kwawakonda kwambiri. Timawakonda, koma kumwamba kwawakonda kwambiri, ndipo pa nthawi yoyikika Yakumwamba imene aliyense wa iwo Mulungu adamsungira kumwamba kwawayitana. Titha kuganiza mosiyanasiyana, koma chimodzi chimene tikudziwa zonena kuti akuti njira za Mulungu si njira zathu ayi, maganizo a Mulungu si maganizo athu. So mnyengo ngati imeneyi, maso athu akhale pa Mulungu, ngakhale sitingamvetse, ngakhale sitingachita appreciate kuti zatheka bwanji, zikutere zikutere, koma Mulungu akudziwa. Chiyembekezo chathu, kulira kwathu, tilire mwa Mulungu, chifukwa mawu a Mulungu amanena kuti odala ali akufa mwa iyeyo, chifukwa akapumula ku ntchito za dziko lapansi. Amen. Mawu ake obwerezabwereza ndi pepani yemweyo. Tithokoze Major Gabriel Chigume chifukwa cha kutilimbikitsa mnthawi yothodwetsayi. Monga taona, okondedwa, pakati pathu talemekezedwanso ndi His Grace the Archbishop of Lilongwe Diocese, Bishop George Tambala. Nthawi ino pakhala mapemphero, send off prayers, amene atsogolere ndi Reverend Father Likucha ACP kuchokera ku polisi. Kumapeto kwa mwambo onsewo, Archbishop George Tambala adzatipatsa mdalitso kutichotsa malo ano. Zikatero magalimoto amene akunyamula abale athuwa adzakhala pafupi kunyamula matupi a abale athu kumapita midzi yosiyanasiyana kumene akagoneko. Pepani, pepani. Mapemphero amene tifuna tipange apawa, tiziyankha kuti, "Ambuye, mutichitire chisoni." Ndi mapemphero okuti tonsefe tiapempherere abale athuwa, mwina anali ndi zodetsa nkhawa pamaso pa Ambuye Mulungu, kuti kuzera m'mapemphero wathu Mulungu awachitire chisoni ndi kulandira mizimu yawo kuti iwuse mu mtendere wosatha. Ambuye, munatonthoza Marita ndi Mariya mchisoni chawo. Mukhale pafupi nafe ife tonse amene tikuwalira abale athuwa, ndipo pukutani misozi ya tonse amene tikulira. Ambuye, mutichitire chisoni. Ambuye Yesu, mudalira pa manda a Lazaro bwenzi lanu. Tifungatireni tonsefe pa chisoni chathuchi ndi kulola kuti mizimu ya abale athuwa iwuse mu mtendere wosatha. Ambuye, mutichitire chisoni. Mudaukitsa kwa akufa ndi kuwapasa moyo. Apaseni abale athuwa moyo wosatha, Ambuye. Ambuye, mutichitire chisoni. Mudalonjeza paradizo kwa mbala ija pa mtanda itatembenuka mtima. Atembenukireni, athandizeni abale athuwa, amvereni chisoni abale athuwa, alandireni ku chikondwerero chakumwamba. Ambuye, mutichitire chisoni. Abale athu onsewa ndi Akhristu, adayeretsedwa m'madzi a ubatizo ndi kudzozedwa ndi Mzimu Woyera. Alandireni kuti akhale limodzi ndi oyera onse kumwamba. Ambuye, mutichitire chisoni. Abale athuwa ankapita ku matchalitchi osiyanasiyana. Ena mwa iwo ankalandira thupi ndi magazi a mwana wanu Yesu Khristu. Ankamva mawu a Mulungu ku matchalitchi kumeneko. Apaseni malo ku phwando lanu lakumwamba mu ufumu wanu wakumwamba. Ambuye, mutichitire chisoni. Ndipempha Bambo Valerian Nseka, Secretary General wa Episcopal Conference of Malawi, adzuke ndi kuwaza madzi oyera matupi athuwa kuti akhale oyeretsedwa pamaso pa Ambuye Mulungu. Pa nthawi iyi akwaya tikhala tikuyimba nyimbo. Kumwamba ndithu kukoma, kumwamba ndithu kukoma, ausako anthu, ausako anthu, komweko wasangalala, komweko wasangalala, pona Mulungu, Pona Mulungu. Abale, Yesu aitana. Abale, Yesu aitana. Tiyeni kumwamba, tiyeni kumwamba, kuli malo oyerwa, kuli malo oyerwa, kulinso anjelo, kulinso anjelo. Iwe tiye, iwe, iwe tiye kwa Mulungu. Iwe tiye, iwe, iwe tiye kwa Mulungu. Bwino. Mulungu wabwera konse, wamphamvu zonse, kulandirani mapemphero athuwa amene tikuperekera atumiki anuwa. Musawerengere zofoka zawo, popeza kuti mu mtima mwawo ankafunitsitsa kuchita kufuna kwanu. Landirani mzimu wa ana anuwa, iwuse mu mtendere wosatha. Chikhulupiriro chawo chidawayanjanitsa ndi anthu a dziko lapansi. Choncho Atate achifundo chonse, onani kuti Ndithu pamenepo mwambo akupitirira kuyeretsa matupi amenewa malinga ndi chikhulupiriro ndithu cha mpingo wa Chitolika. Ndi mlembi wamkulu wa bungwe la mabishop achikatolika la Episcopal Conference of Malawi amenewa, Father Valeriano Ntseka, atatsiriza ndithu kuwaza madzi oyera pa matupi amenewa, akuchita ndithu mwambo wa mapemphero kuperekeza matupi a anthu amenewa omwe afotokoza kuti adali anthu okhulupirira, adali anthu adali akhristu ndithu okhulupirika komanso olimbikira pa ntchito zapampingo. Mwateteze pa zonse zimene zingatikukhumudwitsa moyo wanu. Ambuye akhale nanu. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate, Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni, atsikire abale athu ndi kukhala. Ndithu pamenepo Amen. kupemphera Archbishop George Tambala. Apa ndikamapeto amwambo wathu, tithokoze kuti munapatula nthawi yanu kutika nthawi yovuta yotere. Nthawi ino madzi athu tichita motere: magalimoto a MDF imodzi ndi imodzi zibwera pakhomopo, iziyang'ana tsogoloko, ngati kumbuyoko, zinazinyamula thupi ndikukalowetsa. Ikayima patsogolo, yachiwiriso ibwera, anyamula thupi kulowetsa. Ikayima patsogolo, anyamula thupi. MDF akala. Ndithu pamenepo akulengeza omwe amayendetsa mwambo umenewu kuti pomwe tafikapa ndi pa mtsiriziro ndithu pa mwambo umenewu, kuti matupi amenewa akwezedwe ndithu mgalimoto zomwe zakonzedwa zomwe zinyamule matupi amenewa. Momwe adakonzera dongosolo lake, adayika kuti matupi a polisi awiri komanso matupi a asilikali atatu ndomwe akhale oyamba kutuluka, chifukwa iwo angati asilikali komanso apolisi amakhala ndi mwambo wawo ndithu wapaderadera. Ndiye adakonza ndithu kuti matupi amenewa asanu ndiomwe akhale ndithu akutuluka mzipinda. zosungira matupi kuno ku Sunset Funeral Services. Ndiye akatsiriza ndithu pamene zateremu, anafotokoza kuti ndi pomwe kutsatire ndithu mwambo wina umenewo, chifukwa matupi amenewo si a anthu oti adali nawo ngati ku polisi komanso ku ntchito ya usilikali. Ndiye mwambo wa matupi awiri amenewo ukhalenso ndithu kuchitika pawokha. Ndiye matupi awiri amene akhale akubwera ndithu kuzadusanso mwambo wonga omwewu, kungosiyana kuti umene usukhala kuti wachisilikali, ndi thupi la amayi Shanil Dzimbiri amene analinso ndithu first lady wa dziko lino. Tikuyembekeza zoti thupi lawo likhale likutuluka chakumasanaku motsogozana ndithu ndi thupi la Dan Kanyenda amene anali personal assistant, amene makamaka adali dotolo wa vice president Saulos Chilima. Ndiye afotokoza kuti mwambo otulutsa matupi awiri amenewo uchitike ndithu pawokha, chifukwa udali mwambo apaderadera, ngati momwe ndafotokozera kunena kuti matupi awiri amenewa akupolisi avindikiridwa ndithu ndi mbendera ya kupolisi, pomwe matupi atatu a asilikali omwe adayalidwa patsogolo pathupa amenewo avindikiridwa ndithu ndi mbendera ya dziko lino. Ndipo matupi awiri a polisi adalandira ulemu malingana ndi momwe amachitira dongosolo lawo ku polisi, komanso matupi atatu achisilikali adalandiranso ulemu momwe amachitira ndithu ndondomeko zawo ku MDF kumeneko. Apa chimene chikuchitika ndichonena kuti asilikali akhale akunyamula matupi amenewa ndithu bokosi limodzi ndi limodzi, kumapita kukasiya ndithu galimoto zomwe zandandazidwa kuchoka pa chipata cholowera kumalo ano. Sambalopa. Ndiye thupi la Major Wells Aidini, ndipo pambuyo pake padzabwera thupi la malemu Major Flora Selemani Ngwirinji. Malinga ndi dongosolo momwe akonzera, thupi loyamba kuchoka pamalo ano kukayikidwa mgalimoto ndi thupi la Colonel Owen Sambalopa amenewa, amene malingana ndi momwe afotokozera Inspector General of Malawi Police Merlyne Yolamu, akuti thupi lawo likayikidwa ndithu. Amenewa anafotokoza za program ya maliro ndithu ndi Brigadier Dan Kuwali kuchoka ku MDF, chifukwa amene ndi omwe anafotokozera za mwambo wa maliro ndithu ambali imene ya MDF. Nkufotokoza kwawo, Kuwali adafotokoza kunena kuti Colonel Owen Sambalopa amenewa thupi lawo likayikidwa kuzomba mawa. Adafotokozanso kunena kuti Major Wallace Edin amenewa thupi lawo likayikidwanso mawa ku Mangochi, ndipo thupi la Major Florence Selemani Ngwirinji amenewa, amene adaloyendetsa ndege imeneyi, akutinso thupi lawo likayikidwa mawa lomwelo mboma la Thyolo. Ndi apa ayamba ndithu ndi kunyamula thupi la Colonel Owen Sambalopa aku MDF omwe akukayikidwa mawa ndithu kuzomba. Thupi lawo lanyamulidwa ndi asilikali kuyikidwa mgalimoto yomwe yakonzedwa kuti inyamule thupi limenelo, chifukwa adafotokoza kuti kuchoka pano akhale akupitirira ndithu kupita kuzomba komwe thupi lawo likalowe m'manda. Ndipo thupi lachiwiri lomwe likunyamulidwa ndi thupi la Major Wallace Aidin amene wanso thupi lawo likupitirira ndithu, likunyamuka kuchoka malo ano akupita ku Mangochi komwe akukayikidwa mawa. Thupi limene linso likunyamulidwa ndi asilikali momwe amachitira ndithu dongosolo lawo kumeneko ku MDF. Tikaonapo ndoti thupi lomwe likhale lotsiriza kunyamulidwa kukayikidwa mgalimoto kuperekezedwa ndi thupi la Major Florence Selemani Ngwirinji amene omwe adali pilot wa ndege imeneyi. Ku Malawi Defence Force. Ndiye tikuona ndithu galimoto lachiwiri likubwera ndithu kulowa pa chipata chofikira ku malo ano ku Sunset Funeral Services. Galimoto imeneyi kutsendera chifupi, asilikali akonzeka kuti atenge bokosi lomwe muli thupi la Major Wallace Aidini kuti akweze galimoto imeneyi kupita mboma la Mangochi. Monga manena moja. Adafotokoza nduna yoona zofalitsa nkhani komanso mneneri wa boma a Moses Kunkuyu kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino sakwanitsa kukakhala nawo pamwambo wa maliro onsewa. Akuti sizingatheke kuti iwo omwe apezeke kuZomba, kuMangochi, kuKasungu, kuNtchisi. Ndiye akonza ndithu kuti nduna zosiyanasiyana zipite ndithu mumaboma amenewo kukakhala nawo pamwambo wa maliro umenewu kuyimira mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera. Apa ndithu zomwe zachitika, thupi la msilikali wachiwiri a Major Wallace Aidini omwe akayikidwa ku Mangochi likuyikidwa ndithu mgalimoto ndi asilikali malinga ndi madongosolo awo eni momwe amachitira. Ndipo monga momwe adalengezera kuwali, thupi limeneli ndithu likhale likupitirira ku Mangochi. Zomvetsa chisoni kwambiri tikaona nkhope kutsogoloko, nkhope zokugwa, nkhope zachisoni. Dziko la Malawi likulira ndithu kuyika ndithu thupi limenelo mgalimoto. Ena ndi galimoto imene nyamula. Koma tikaona omwe akuchita za madongosolo pamenepo, zomvetsa chisoni kwambiri. Zinthu zachonchi sizichitika kawirikawiri, kukhala ndithu Ene anyamula major. mabokosi asanu kuyikidwa pamalo amodzi, koma anthu pamalopo nkumadikiranso kuti pakhale pakubweranso mabokosi ena awiri. Zomvetsa chisoni. Apo tsopano tikuona apolisi nawonso akukonza ndondomeko zawo kukonzekera kuti asilikali akatsiriza kunyamula matupi anzawo omwe ankagwira nawo ntchito, nawonso apolisi ayambe ndithu kunyamula matupi ena amene ndithu adayalidwa pamenepa pa nthawi yomwe mwambo wa maliro ndi wamapemphero umachitika. Mwina tingofotokoza konso zina zomwe amafotokoza Kunkuyu. Akuti ndithu mawu a President ndi omwewo ndithu, kupepesa kumabanja komanso kupepesa kwa Malawi onse omwe akhudzidwa ndi imfa imeneyi. Adafotokozanso kuti maliro amenewa komwe akupita kukayikidwa, President atsindika kuti sakufuna kuti kukakhalenso pakhomo pa mavuto ena kupatula maliro amenewa. Akuti komwe maliro akupita, ngati pangakakhale mavuto pakhomo, pakakhala kuti pali vuto la maliro, osati vuto la chakudya ndi zina zonse. Ndiye kotero aKunkuyu alengeza ndithu kuti Major Paula Selemani Bwirinji. Alengeza ndithu a President kudzera mwa Kunkuyu kunena kuti chakudya kaya nyumba ndi zina zofunikira Commissioner of zoti zikafunikira pa maliro amenewo, akuti boma ndithu lipanga, chifukwa monga momwe adalengezera mtsogoleri wa dziko lino, maliro amenewa ndi dziko ndithu. Zomvetsa chisoni, akubanja pamenepo kuperekeza nawo matupi abale awo. Zomvetsa chisoni kwambiri. Amene akupita kwa Kulira kumeneko, kumva kuwawidwa kwa kubanja. Kanyemba lalowa kale mgalimoto imene ili patsogolopa, nayonso ikukeleka manawo kumsewu. Padali nawo mandikiri imene tikuyerekeza ulemu zonse. Pepani, pepani. Padali chiyembekezo kuti thupi La malemu Dan Kanyemba, omwe adali dotolo kwa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima, likhale likubwera kuzayikidwa pamalo omwewa kuti mwina pakhalenso mwambo wapadera wa iwo ndi a Shanil Dzimbiri, a former First Lady, chifukwa mwambo udakonzedwa apa udakonzedwa kuti ukhale mwambo wachisilikali, apolisi. Ndi padali dongosolo lonena kuti matupi awiri, amayi Shanil Dzimbiri komanso a Dan Kanyemba, dotolo wa Chilima amene adamwalira nawo pa ngozi imeneyi, kuti abwere apa nkuchitikanso mwambo wina osakhala wachisilikali koma mwambo wina waufupi ndithu. Ndiye afotokoza omwe akuyendetsa mwambo umenewu kuti a Dan Kanyemba thupi lawo ndithu lakwezedwa kale mgalimoto ndipo lizikhala likuchoka pamalo ano. Nde tikuona ndithu pamene pa galimoto ina yomwe yatulukira msewu wopita ku chipinda chosungira matupi. Galimoto imeneyi ndi yomwe yadutsa ndithu pamalo ano. Oyendetsa mwambo afotokoza kunena kuti thupi la Dan Kanyemba lakwera kale mgalimoto. Ndiye tione kuti The remains of our dear brother, our dear friend, Mr. Lucas Kapeni, Assistant Commissioner of Police, and my commander, kuja ku office ya Vice President. Pepani, pepani. Pano tsopano atsiriza kunyamula maliro, kunyamula matupi Galimoto ina imene nyamule thupi la malemu Inspector a abale amenewa Maneni. Pepani, pepani. kuchoka ku Malawi Defence Force. Matupi atatu omwe adayalidwa pamalopa ayikidwa tsopano mgalimoto kuperekezedwa kupita m'maboma osiyanasiyana komwe akakhale akuyikidwa mawa. Apa tsopano tikuona apolisi nawo kuchita dongosolo lawo momwe achitira ndondomeko zawo ku polisiko, kunyamula matupi awiri amenewa a apolisi anzawo. Ndi malinga ndi omwe akuyendetsa mwambowo, akuti thupi loyamba kunyamulidwa kuti liyikidwe mgalimoto kuperekezedwa komwe likalowe m'manda ndi thupi la a Lucas Kapeni. Amenewa adali guard commander wa a Vice President, ndipo thupi lawo likuyembekezeka kukayikidwa ku Kasungu. Ndithu apolisi pamenepo tikuona kutsogoloko nawonso kupanga dongosolo lawo kuti thupi limenelo la Lucas liyikidwe ndithu mgalimoto ulendo wa ku Kasungu. Apolisi ndithu pamenepo kuyika thupi limenelo la Lucas Kapeni, kuyika mgalimoto. Akatsiriza ndi thupi la a Lucas Kapeni, pali ndithu dongosolo loti thupi la Inspector Chisomo Chimaneni nawonso ndithu liyikidwe mgalimoto. Thupi la Chimaneni likukayikidwa ndithu ku Ntchisi, mboma la Ntchisi. Mwina tingomvera pang'ono kuti mlangizi wa President pa nkhani za mipingo. Maliro a Dani Kanyemba akhalanso akutuluka posachedwapa. Ndiye popeza sipanenenedwe chilichonse, popeza timatsata mwambo wa chisilikali, ndiye tidzapempha akuluakulu athu kuti mudzangokhala ndi kamphindi kochepa kuti mwana wathu yonso Dani tikhozanso kumuchitira ulemu mkamphindi kochepa. Ndiye tapempha akulu ampingo aja amene mulimba kubasintha mutayandikira chafupi kuno mwachidule. Ndithu pamenepo mlangizi wa President pa nkhani za mipingo amene kulengeza kunena kuti thupi la Dan Kanyemba, yomwe adali dotolo wa Vice President, akuti libwererenso pano kuti nalo pakhale mwambo wake ngati momwe adakonzera pachiyambi. Amafotokoza pamenepo kuti ayankhulana ndi achibale kuti thupi limeneli libwerere ndithu lifike pamalowa. Pakhalenso dongosolo, alandire ulemu wawo, komanso pakhale mwambo ndithu wa mapemphero thupi limenelo lisadakwezedwe mgalimoto kumapita boma lomwe akonza kuti thupi likayikidwe. Ndiye pakadali pano ayika ndithu thupi la Inspector Lucas amene adali guard commander, ndipo apa pali chiyembekezo kuti thupi la Inspector Chimaneni tsopano liyikidwenso mgalimoto. Afotokoza mayi Merlyne Yolamu amene ali Inspector General of Malawi Police kuti awafotokozera achipatala kuti matupi amenewa ndi momwe alili akufunika ndithu kuti akayikidwe lero lomwe lino. Ndiye adafotokozera anthu omwe asonkhana pano kuti ngati ku polisi iwo adachita kale mwambo wa maliro dzulo, ndipo chomwe chikuyembekezeka nchakuti akatsiriza pano akhale akunyamula maliro amenewa akupita nawo ku Ntchisi komanso ku Kasungu komwe onse akalowe lero m'manda, chifukwa cha momwe akunenera ndithu a Yolamu kuti achipatala awauza choncho kuti maliro amenewa akayikidwe lero, asagone ayi, malinga ndi momwe alili. Zomvetsa chisoni kwambiri. Atafotokoza zimenezi, nkhope za anthu pamalo ano zidali zachisoni kwambiri, osakhulupirira kuti zimenezi zachitikadi kuno ku Malawi. Ndiye anafotokoza kunena kuti a Lucas Kapheni amenewa akayikidwa m'boma la Kasungu, ndipo Inspector Chisomo Chimaneni amenewa akayikidwa m'boma la Ntchisi, ndipo akulowa m'manda lero lomwe. Pamenepo apolisi kupanganso ndithu dongosolo lomwe adachita momwe amakayika thupi la guard commander mgalimoto, akuchitanso chimodzimodzi ndi thupi la Chimaneni. Dongosolo lawo kumeneko momwe amachitira ndithu, ambulance ikusendera pafupi kuti thupi limeneli nalo liyikidwe mu ambulance imeneyi pa ulendo umene upita ku Ntchisi komwe akakhale akulowa m'manda mtsiku la lero. Tikaona pamalo pano, nduna ndithu zabweranso zina zochuluka. Taona a Nancy Mdoko afika pamalo pano, taona Abida Mia, nduna yoona zamadzi ndi ukhondo, nawo afika pamalo ano. A Monica Chang'anamuno, nduna yoona za migodi, nawo afika pamalo ano. Taonanso ndithu pafika sipikala wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara, komanso kuchoka ku UDF a Lilian Patel nawo ali kutsogoloko kuperekeza nawo matupi amenewa. Akatsiriza ndithu akuti pakhalenso zolankhula kuchoka kuboma, timve kuti akufuna ayankhule zotani. Koma dongosolo lake mwambo umenewu ukachitika, matupi amenewo akaperekezedwa, tikuyembekeza thupi la Shanil Muluzi, Shanil Dzimbiri, komanso thupi la a Dan Kanyemba kuti nawo safika pamalo amenewa pomwe padayikidwa matupi ena kuti pachitikenso mwambo wina operekeza matupi amenewa. Adasiyanitsa kuti chifukwa matupi enawa ndoti adali ku silika, anthu ake adali asilikali, ena adali ku polisi, ndi pamachitika ndithu dongosolo lapaderadera losiyana ndi lomwe lichitike pa matupi ena awiri omwe akhala akubwera pamalo pano. Kuona kutsogoloko ndithu apolisi nawo kupereka maulemu kuperekeza nzawo Inspector Chimaneni pomwe thupi lawo ndithu tsopano layikidwa mu ambulance, ulendo umenewu wopita ku Ntchisi komwe akalowe m'manda lero lomwe. Mwina Ndi mzanga pa Deogracius Mana kuti padali mwambo wa mapemphero. Ungangotifotokozera kuti mapemphero amenewa ndi otani? Pakakhalenso mapemphero ena kapena zimathera pomwepa mapemphero anaperekedwa pano? Zikomo kwambiri mzanga Katha Maulidi. Kupemphera ndikosatha, pachizungu amati "pray without ceasing". Mwambo umene uchitika pano ndi mwambo osazikana ndi abale athuwa kuno ku Sunset Funeral Services, komano pamene akupita matupi akupita mmakwawo, kumenekonso kukachitika ndithu mapemphero. Mipingo imene ankapemphera anthu amenewa akachitanso mapemphero osazikana nawo makwawomo. Mawu a Mulungu amanena kuti tiyenera kupemphera mosalekeza nthawi zonse. So mwambo uno, monga taonera muja, panali amene amayendesa mwambo umenewu ndi Father Stephen Likucha, amene ndi chaplain wa ku National Police Headquarters ku Lilongwe. Komanso taonanso ansembe ena, azibusa ena kulemekeza mwambo umenewu. Taonanso Archbishop George Desmond Tambala a Lilongwe Archdiocese, omwenso ndi chairman wa Episcopal Conference of Malawi, kupereka madalitso omaliza kuchokera kuno kwa mitembo imeneyi. Aliyense ngokhudzidwa, chifukwa chake ndithu anthu kuchokera madera osiyanasiyana ali pano. Monga mukuonera, monga mene zilili apapa, aliyensenso ena kupemphera mu mtima mwawo, kupempherera mizimu ya anthu amenewa kuti ngati pena pake mwina panayima, Mulungu awakhululukire kuti akawalandire mu ufumu wake. Choncho cholinga cha mapemphero amene akuchitika pano komanso amene akachitike madera mwawo ndiwoti ngati mizimu yawo pena ndi pena inasakama, Mulungu akhululukire, akawalandire. Ndithu mzanga Deogracius Mana akufotokozerapo za mwambo wa mapemphero omwe udali pano, komanso kuti kodi zikakhala bwanji matupi amene wakafika malo osiyanasiyana omwe akuyembekezeka kulowa ndithu m'manda. Ndili pakadali pano atatsiriza motero kuno ku Sunset Funeral Services, komwe ndithu kudali mwambo operekeza m'manda anthu asanu: atatu asilikali, awiri amenewa ndithu ku polisi. Nde matupi awo ayikidwa ndithu mgalimoto, kuperekezedwa kupita ku maboma osiyanasiyana omwe akukayikidwa ndithu. Ndingofotokozapo zina zomwe afotokoza kumapetopetoku nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu, akufotokoza kuti poti pakhale ndithu mwambo wotulutsa thupi la a Shanil Dzimbiri, komanso mwambo wa malironso umenewu wa a Dan Kanyemba omwe anali dotolo wa a Saulos Chilima, malemu Saulos Chilima, akunena kuti mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera akhale akufika ndithu pamalo pano posachedwapa kuti ndithu akhale nawo pamwambo wa maliro wa anthu amenewa. Afotokozanso kunena kuti malemu Dan Kanyemba adali ndithu atayikidwa kale, thupi lawo lidali litayikidwa kale mgalimoto, chifukwa iwo akuyikidwa mu Lilongwe muno kwa Chiseka. Ndafotokoza kuti thupi limenelo ndithu likhale likubweranso apa kuti padzachitike mwambo limodzi ndi thupi la mayi Shanil Dzimbiri. Afotokozanso kuti malemu Dan Kanyemba, thupi lawo poti liyikidwa lero lomwe mu mzinda uno wa Lilongwe, akufotokoza kuti nduna ziwiri, a Vera Kamtukule omwe ndi nduna yona zokopa alendo, komanso wachiwiri kwa nduna yona zamadzi komanso za ukhondo amenewo Aliyana Kakhobwe, akuti aperekeze nawo kukayika thupi la malemu Dan Kanyemba. Akufotokoza kuti mwambo ukhale ndithu chakumasanaku, mwambo wa maliro ndithu wa a Shanil Dzimbiri komanso a Dan Kanyemba, zomwe zichitikenso ndithu pa malo omwe ano. Koma zimenezo ziyambe mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera akafika pamalo ano. Afotokoza Kunkuyu kuti matupi amene akutuluka apawa, kumeneko a President atumizako nduna zoposera imodzi kuti zikakhale nawo pamwambo oyika matupi amenewo. Ndiye pakadali pano tikhale ndithu tikupereka kwa anzathu ku nyumba yofalitsa mawu ku Blantyre kuti atipatsire zina kumeneko. Tikhale tikubweranso chakumasanako pamwambo wina wa maliro wa mayi a Shanil Dzimbiri komanso a Dan Kanyemba, omwe adali dotolo wa wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino malemu Saulos Chilima. Kuchoka kuno ku Lilongwe, ku Kanengo, ku Sunset Funeral Services, mudali ndine Kathe Maulidi, mzanga pamakina Boniface Msunje, Fale Banda, Khumbo Kaliwo, Wezi Gausi komanso Deogracius Mmana ndi Brenda Kayo amene amatithandizira ndithu zinanzina kuno ndithu kukanengo komwe kudali mwambo wa maliro komanso mwambo woperekeza matupi a anthu asanu amene adamwalira pa ngozi imene ya ndege ku Mzuzu mu Chikangawa. Tikhale tikubweranso ndithu chakumasanaku kuti tikupatsireni tsatanetsatane wa mwambo wa maliro omwe ukhaleponso chakumasanaku, mwambo umene woperekeza matupi a Shanil Dzimbiri komanso a Dan Kanyemba. Pitirizani kumvera komanso kuonera Times. Dzana maliro, dzulo maliro, lelo maliro. Dzulo maliro, lero maliro, mawa maliro. Dzana maliro, dzulo maliro, lelo maliro. Dzulo maliro, lero maliro, mawa maliro. Tirire bwanji padzikoli, tsiku ndi tsiku padzikoli. Tirire bwanji padzikoli, tsiku ndi tsiku padzikoli. Anthu apadziko inu, wopani Mulungu, matupi anuwo ndi kachisi wa Mulungu. Ngati muwononga matupi anuwo, mizimu yanunso Mulungu adzaononga. Kodi simuopa zikuchitikazi? Masiku onse tikumva nkhani za maliro. Kwabwera matenda omwe sakuona nkhope. Landirani Yesu kuti mukhale ndi moyo. Hey, dzana maliro, dzulo maliro, lelo maliro. Dzulo maliro, lero maliro, mawa maliro. Dzana maliro, dzulo maliro, lelo maliro. Dzulo maliro, lero maliro. Maliro. Oh, yeah. Tirire bwanji padziko lino, tsiku ndi tsiku padziko lino. Tirire bwanji padziko lino, tsiku ndi tsiku padziko lino. Anthu apadziko ino, wopani Mulungu, ntchito zanu zonse zilemekeze Mulungu. Iye akunena, anthu apadziko, kodi mwayiwala zomwe ndakuchitirani? Ndapereka moyo, ndapereka zonse, koma tsiku lina ndidzabwera ngati mbala. Ngati simulapa machimo anuwo, zoona imfa idzakhala yopweteka. Hey, dzana maliro, dzulo maliro, lelo maliro. Dzulo maliro, lero maliro, mawa maliro. Dzana maliro, dzulo maliro, lelo maliro. Dzulo maliro, lero maliro, mawa maliro. Tikhale bwanji padzikoli, tsiku ndi tsiku padzikoli? Tiyende bwanji mdzikoli, tsiku ndi tsiku mudzikoli? Anthu apadziko ino, tisachite mantha, timudziwe Yesu, iye ndi njira ndi moyo. Iye amayanga, amasamala, ananena kale kuli dziko lokongola. Satana ngwabodza, anagonja kale. Mizimu yathu ili manja a Mulungu, palibe chomulaka, palibe chomuvuta. Tsiku lina mavutowa adzachoka, hey. Tirire bwanji ife? Chisoni ubale. Anthu akupita ino. Fumo Yesu ndapulika njemo yino rekangiza kulengevye njemo iyo manyindavu ndiramjondo kati muchite ndichande njemo yino yakwimika nangamavye vyegakunde yenyerapa sindawu ayesu sono wiza wiza kwinu Yesu kumeyane. Ndakangubeyane ndipokere pakuti imwe mucheme ndamukasu zingandine ngusukuma ukonguta burarundi ngwiza kwino nyifwa ino pambichika yikuniche usa ine paponguta nangayiko ndirinjowa ngwiza kwino kumu Yesu sono ngwiza ngwiza kwino ndakangumbeyane ndipokere Mfumu Yesu sono ngwiza ngwiza kwino Mandala ngumbeyane ndipokere. Pakusenderera bwindo vihenivi kumbotoka ndipo mumu tima wane mukunjira tende wino pakusenderera bwindo vihenivi kumbotoka ndipo mumu tima wane mukunjira tende wino ayesu sono ngwiza ngwiza kwino dada ngumbeyane ndipokere amfumu Yesu sono ngwiza ngwiza kwino dada ngumbeyane ndipokere. Niende bwanji kuri ndikakuneni ine nditima wanga wose ndifuna ndikakumane nanu zokoma zentsiko izi zose siziwanira ine ndi moyo wanga baba ndifuna ndikakumane nanu uye nditandizeni. Yesu. Ndikuyimba mokweza kumwamba kumve mfuwu wanga ndinu Mulungu wamphamvu moyo wanga ukondwera nanu dzina lanu ndi moyo malambilo akadza pagome lanu misonzi yanga simagwa papazi lanu inuyo samva Ine ndikuyimba ndikuyimba mokweza uko kumwamba.